Hor kuthuk andragundrani jorao sorok kinaro besajak o bwrwi ni sagor nojor khlai naidi. Aboni kisa somoyni yagulo bini logiwo emanje gotna gotikha o gotna gotimano nugui norokbo belai kheno wanajak nai. Tei je kisisa time ni yagulo jorani yagulo je gotna gotinani thangui tongo a kogrokno kebo phano wansugui manya. Aro kaisa CCTV camera khasijak tongo tei ar jagao no joto activities ro capture wngkha jora wngkha 12:40 omo-kahai jorani bisingo. Phiaba o video phunukmani obo kunu kidnapping ni mamla simiya oboni bisingo no khopjak kwbangma hwijak koktwma. O kahani wngkha sorokni suroksa borokni mokolni bwskango no omo-kahai khe kidnapping khlaijakmani. Uansugui naidi a jorao hor kuthuk tei watwi bo belai kheno wawi tongo nokha bo gwrung gwrung. Tei a jorao lamao boi su khlai tongo bike gari bai phiaba kebo phano ar jagao borok khimui eba kheba bathagui tongya jotono jani jani direction o lai thango. Tei o bwrwi simi a jorao nokha gurumjak wati wajak jorao a kinaro basajak. A jorao ar jagao joto siringsorok wngwi thangkha tei watwi waiwi tongma jorao watwi ba banchinani bagwi watwi siwani hinui ganani no kaisa dukan a dukanni nukao thangwi bachawi tongwi kha. Tei omo haikhe watwi wawi tongmani bufru thangno hinui nasingwi tongmani jorao no kaisa truck bwthago tei a truck bisingni khoroksa unknown borok siniya nukya borok ongkhorwi khapurumwi phaio bwrwini phasingo. Tei bwrwini phasingo emonje khe khapurumwi phaio o siniya nukya borok bono nugui belai kheno kirijagui gaurokjagui chirik mokoro wngwi tongkha bwrwi a jorao. Uansugui naidi hor kuthuk jorao watwi bo sek sek nokha bo gurungjak a jorao bo kiriwi tongo watwi nokbar no. Phiaba aboni bisingo se bo kirimani bisingo khoroksa borok sina nukya borok omo-kahai khe khapurumwi phaiwi bono rombwi tongphaikha jabarjasti. Hinkhe borokni bwsukse anxiety level high wngkhana hinui norok uansugui naisidi. Ani khe uansugui naima bai no belai kheno kirio omo-kahai situation rogo klainani. Bini chirik mokoro khorang o camera o le kaham kwrung khlaiwi no khwnakha. Tei amsukhe chirikha ganaguni bike lai gari lai tongnai jotono khwnanani ojon tei khwnawi bwthangnani bo ojon. Phiaba camera o le saka jotono ganagini borok lainai rok masapano bini o khorang no khwnaliya de. Tangwi masapano bwskango phaiwi bono help khlailiya. Watwi wawi tongmani baksa bai no o khorang bo methepjak tei kahai wngwi tongkha. Phiaba watwi amsuk bo bangsukya je bini o khorang no khwnaya wngnani. Phiaba masapano bini o khorang no khwnawi bwskango agugui bono kebo phano jubanani nailiya o borok hewanni yakni. O video kaisa footages no pura samaj eba kheba pura duniani borok norok no bokhorok lilagrinani kaisa video. Hinkhe borok rokni tabuk swngmung kwbangma achawi phaio. Tamo chini kaisa sorok bode chini bagwi soroksa kwrwikha himnani bagwi thangna phaina lamani bagwi hinui kwbangma borok no jatripot comments eba kheba swngmung khlailaikha. Jephuru eba kheba jekono somoyo no borok rok saichung tongwi manya jephurpa no kwmawi mano omo hai halmang choliwi tongkha hinkhe norok CCTV camera footages o nugui mankhana o borok o bwrwi no bambai jabarjasti khlaiwi khapurumwi thangwi tongo bini truck phaisingo tei a lama twi no same lama twi no lai tongo bike tei gari rok. Phiaba borok bwthagwi help khlainani eba kheba chubanani eba kheba kogrok phano singprigi nainani o borok uansukliya. Jani jani je direction thangwi tongo o direction no kisa phano bathikya karwi thangwi tongkha. Borokni bwkha amsukde wngkhana jodi na aro kisisa bwthagwi swngwi tongkha hinkhe buibo sahos wngwi teibo bwthagwi phaibai kamo. A jorao o bwrwini jaan bo banchikhamu bo kidnap khlaijak lakhamu. Orissa ni Bhadrak jila o budbar ni dino
राष्ट्रीय राजमार्ग 16 ni ganao horni prai 12:40 amo kahini bisingo khoroksa bwrwi arjago bwchawi tongmani nukha watwi sek tei al jorao o borok sini no gya truck bwthagwi bini paisingo khaprumwi bono jabarjasti bini bwsago torchar khlai tei bambwi bono truck paisingo twlangwi dawi twlangwi thangka phiaba joto borok no nugui tongo mashpan bwskango phai bono chubanani nailiya amo kahai situation o kebo phano help khlaika hangke o bwrwi tini amo haike kidnap khlaigla kamu khlaijaknani nangla kamu hingke norok amo kahai rok no tamo sanani muchung comment section a thangwi comment khlai salai di jodi norok ni bai eba ke bahano amo kahai situation o khlai hangke tamo khlaini obo bo comment khlai salai di।